kubwatia na bukurigirwa na kio muntu. Biake manendo mwancho murigeria hambiya muno asoko ndra gochora ensoko TV botambe oboroso bomugusi aso korosera nene muno amangana yobutigi no boremi akinga kikigana inde litkurera turatskunya togosanga igoro yo oboremi bw'ekinsiaga cekerero ekyo kikorekana chimbari kero kurigeria igo mwancho murigeria bw'ekinsiaga igatsimekera no murimi ya master chinseme kigache county ya Kisii oyura tskunya kabaho tumanyane muno safari ya ekinsiaga ekiga ngakia tigwete ngakia tikiri nande andake buna chisimegete iga ngikeliaga ni irigo chisimeka ilio oikera anemono honyora indagera ase etugo yae anemono etugo ya mavere igo mwancho murigelia tara mani ndugo chakra bono iga wiko moyo egaro turasange anemono no murimito chinseme chiga utunga Ruben Marube rachikunya kabaga utumanyane nemono asubwagale igoro yobolimi obiga bwe chinsiaga ekigoro che chimbaliri gose chinsiaga chire kale yo mwancho murigelia tara mani ndugo chakra bono iga wika omoyo karibu sana murimito tumanyane nemona ningo na ganga ikole na ndandake chinsiaga ekiga indi wacha gito chisimeka naiche esa marieta ankoro Ruben na mwaiwa Ruben yoyo ikondo yo chuma kurungo chimagena ase constituency yabo machoge borabu ime ya Kisii county chinsiaga ekibuna morocha igachire chimbariri ne chinsiaga chikorwa sense area Australia kwa omwanchwa morigereria na bora boringa ngaina na itatabakanga chagoika Australia ngareto rusiagoro abantu abange batabugati ase gusiga iga inginyore omwako eta na arige tugocha monyeso ya Kisii yoboremi inkaira chingoko chiane kerena chingoko chiane in fact inkanyore opportunity yoko bana mbeyemo ekerena inje na bana mbeyemo na eturusiagoro bune sawadi ngachanka rubeka ekerena rubeka twa sokire ekerero wa sokire nande ngamanya koro spread karoreta bono na bekire kiabeire chinyinge ego tukurigirana muno me yorogongoro gusi abantu abange nabalimiana na bicyombe cyamabere chinsiaga ekiga anene muno kero wache tumwako eta inkigwa etu gasimeka orosiagoro igo na etwa ebite biri bitatu iga yarenge chinengo isato ngachanga kunyege tukora nkabibeta kere na bibeta bigasoka kuna byasoka na bire byarose bikaborosiaga bono ngatiga rukaba embusuro ekiyagara na ari kugana ngansa kwa chombe chinsiaga chitachire chinke ekerero wabembusuro nanche nkaroreta ngake bikamage binge na robekire no roboiga na ronintegete indo tigero kine elindekero montanyore gusiaiga ekiano rosiagoruya mai omulimi nabolia nemono chinsiaga chinyinga chigosimekwa ngosimeka bale chimbande abande basimeke bitebiga ganigete kwa etwe ogatebunga kiwo chagogesimeka chinsiaga echinsa chinde na omoraro rekara yaye omwancho morigeria atenga meipi orosiaga roroka gusimekerwa obotu gose kende orosiagoro nche na etwebite biko bachinengo isato nza chinde kare na ende kwa rosimekire getege kiabere mu rosiaga ronde ruens na bogo choro wake orusi chimbande obeke buno rosiaga igakogenda elindero anse gokora kirobe koi katore karo siagaru abero monto gocha no bokombe kwaro akaigaru acha na maraba kwenda kwabeke kamago nje bono na etwegete egete na kingendrete kunya kubeka beka ndoche bono chiabere chinsiaga chinyinge chombe chiane nje chimenda mabere kurwari se konye chibwata asukake radiga igo kero chinsiaga chikwetu imbuya kiyo kwa herere twe ane mono igore chinsiaga chiga chimbaliri eki anena mono chikurense ya Australia chinsiaga chimbaliri akarogo chirigereria guseka rokorigereria getabu achikoro kwanga orosiaga orobaliri Australia orosiaga orobaliri Australia nigoro bwate protein erigoro ere between 18% to 22% kando no bonsiaga obonde to bwate bokwara o sachinde mabwa keronde ma indo jose ngongara ya yoro siagoro roya andoro siagoro ekere ngombe yarire igekomenta mabere ikia protein ere igoro na ndero ro vai yiri igo na kina atwarerete na inchera ngo na inche konare atachingo kechi na irwe sawadi tigando beke erinde kere na robekire na abantu baminta abande banyore yekema iga maigiri ya iga yobulimi kero bwaje toro ngwaro cyo yobiga
bono nchekere na irete chingoko chiane chichikorigere unimbwate chingoko echo chia ornamento igo na irete chingoko ntamwetinga na nche ninchikonyora egento keri ntabwati nchekere nanyora ng'arinde twakorire amaonyeso ya ekirimo ngatebigwa ng'a yaye okobona aye kwaretete chingoko naye ego orosiago kiegwororekanire omoremi omuya korugusi oire orosiago obeke rogokonya ase chiombe chiao nkaroreta moja kwa moja nkarobeka nkarorinda bono rwarorekanire mambi na mambi enda abantu baito ngocha baregaiga na barabumba ebite babeke erinde banyora orosiaga baraye ng'ombe twara mabere bwango norosiagoro igoro kwa mabwango barobwete echi chinde tokuganya emetinyi etatu igoro kwa mabwango tutarikiraga bwaso kwa mabwango ng'aki okoroseria oborimo bwao gose endemero yao kuyoarigania obole mugondo oyo egere otaka gusimika chinsiaga chiritang'ani pigo okobwata onyora ase obwata omogondo otaete gusimika chinsiaga oraba omuya oite oake ebikamaga ebiya gekamaga ekiya iga ekegare lakini kere 60 centimeters korwa egekamago ochie kende kere gwakire 60 centimeters otonge egetekemo gose bibere ase egekamago keri gwaka kere kwabekire orosiaga orumanye gosoka orobekere obwoyo rwanse gokina kere gwakinire bono roburugere ganya harvest maite gente kengete tandisane mona balimi asorongo rwagusi namangano yo kubura kwendagira ane mono chinsiaga cyabire chiko babutuboke inkirucho omulimi oganiki gusimika chinsiaga ekiga chimbaliri aganiri urochenga bulimi obubwo chinsiaga ekigambo mukonye elio ukinya ligesaria mabera chombe kya omwanjo moraria egento ndatebe narorire obuya bwe chinsiaga ekiga chinsiaga tobwate echi chia kawaida chibwate oboga nekere chibwate oboga obo abantu abange gusia igo konyora ng'a batwarire alizas nekere omonto akoenda gotema orosiaga oro igo konyora gwasimora mara nyingi kwanyora abande bakweyagi baba ebitundugusi lakini orosiaga oro ndobwati amang'ana ya alizas ekiagera ndobwati okwara na goreta ebinto binde biragere o chiarisa chiao chikore nchimoke igoro kwamanya konyora orosiaga oro ororondo orokoro arobwata oboga naende rokoire emetinyi etatu kwamanya konyora orosiaga oro rwabeire rogokoraki rogotemwa bono nki totagochiera chinsiaga chiekerero chikoira amatuko amake mono naende chibwata amabere amange ase chiombe chiaito na echimbori mwaka ogochikwaera gesogenda amaorokereria abalemi nande mono amaorokereria yaiga ao kwachiete okaiuchinsiaga ekiga wachiretire washimikire anda kimitinyi ringa yakurite okuru gusimika kuri kwaye n'ekingerejere wasimigete okacha okageso gutanganya orosiaga oro rokoro korosiaga oro bari Australia ekere kwarusimikire ritang'ani kwaretire ebite gwatongire ense arokoira amatuko 70 mpaka amatuko 90 eye minute ng'ane emetinyi ebere nenusu mpaka emetinyi etatu romanye ko borosiaga ogotwera chiombe chiago chiri lakini ekere bono rwaikeire gwaroture ritang'ani amatuko airwa irire gosene emetinyi ebere nenusu mpaka emetinyi etatu bono ekere rwansire gotema arokoira amatuko amake sana arokoira amatuko 45 days omotienyi oyomo nenusu amatuko 45 watura orosiaga roisaine chiombe chikori ekiaga roro ronde buna abantu baminto mumanyete arokoire emetinyi etatu lakini riokaganyete emetinyi etatu ororwa omotienyi oyomo nenusu rwabeire gwatemire chiombe chiarire naende chiatwarire amabere amange norio enda gotema mogondo tari gotwara alisasi ekiagera ndobwati kere kieke ndobwati boboiro obo bwa alisasi wow mwancho murigeria oyo no mulimi to Ruben Marube utumanyi igoro ye chinsiaga chimbaliri ekyo agutumanye ng'ane na mono nigo chibwate protein ere igoro mono na protein nere engia ane mono aso komenta amabere gocha sabo ni bali twakora bali migwe chiombe kya mabere butambi meorongorwa gusi abalimi abangi ni wagotebanga okubura kwendagera na inyoranga umulimi ta gutumanya chinsiaga ekiga kero gwasimika kuri ogutang'ani okuganya emetinyi etatu yoka wachaka kugesa chinsiaga ekiga okugesa kuri ogutang'ani kwaganya omutinyi omo nenusu inkyorojente ndasimikire chinsiaga bune ekiga chinsiaga ekio omurario ito ekere gwachisimikire norora obuya bwaye
ekiagera tokosimeka egento oganyeta amatuka amange naende gokoa eng'ombe amabere tagotoka are igoro bono tiga tominyoke tosimeke chinsiaga echi achirere okoroka orosiaga orobariri erinde abanto toe chiombe chiaito chitwara amabere abanto bande mbara bakonyora batugete chimbori chia amabere orosiaga okoa chimbori chia amabere nororunde lakini orosiaga oro ise gosoma ebitabu ogoteng'wa orosiaga orobwate protein ere igoro none embori eri ekonyora chimanu buya naende yatwara amabere so orosiaga oro norosiaga rwa maana mono sana ekiagera na bondo chenga nae buno kogenda iga rero kuruga iga ngo kwande ebite bibe ndo tonge erinde nayo tware mbusuru buya kima gwakonera igoro y'amang'ana y'echimbori na anna mono chimbori imeyero ng'orwa gusi abalimi n'abake batumigete chimbori kurinde nguchi abari chinsiaga etiga chia butambe embori n'abantu bamanyete nguriere ng'ang'ura embori eyeiga neganetie yani ekine etwara serenkia etware umuntu akomanya ng'ane n'mono chinsiaga etiga nigo tigokonya chimbori gokia egasi elierenda eliegokonya gose eliekwena kinga nutrients chiekulya nchiriko yakonya ekine naende etwara amabere ari igoro obu nobwene mono sana orosiaga oro ekere embori yarire ngo ende ya ere yake egasi eriere mbese enime embori erinde embori yatwara afya erengiya naende yanyora chimanu chire chingiya n'amabere amenta igona benge chinsiaga n'eriogo echinsiaga echi ase embori n'eriogo ekere embori yarire orosiaga oro eiga rokoba eriogo ase embori ime yaye igo n'eriogo n'endagera arire endagera rokabe ndagera naende rokabe eriogo naende rokomenta amabere bono ebinto eki advantage orosiaga orobwate ekire igoro mono kubuga chinsiaga echi chinde ekiagera buno omanyete abasongo omanyete bagotwara ebinto ebiya ntutwatwara ebibinde ebibe bono ebinto ebibi abasongo onya kobireta tore twang'usabike nintu byatoikeraga iga kera twarete orosiaga orospeire roikire iga narwo abantu bari bagotumeka nechiombe oroje chinse chisiko babwate chiombe chigokamwa amabere mono twebori ng'ana kibono chia chigokamwa amabere amange norosiaga oro omorari oito ese egusi yaito gaiga no manyete ng'a gusi yaito embura gere nyinge abantu bakorire utafiti nigo bagotanga ko kwabekira orosiaga oro gusi arogokori buya mono ekiagara yembura nyinge etweterio igonsa chindo orosiaga na bora beke rokora matuka make kwama wetani kuna chinse chinde rogogoraki rokwama ekiagento kende yonske bwate embura geko igubuya wono isikorigere ribuno rurwane na beka bwango igeke na ebinabyo bite bitangani arokorigento raga ng'arwakira amafuta so rende bono igo nechinsiaga chingiya abantu baminto tiga bachisimeke nori otarubwati naye nabo okorigia esende oiche okwane nainche nko embusuro obeka onyora orosiaga oro bege manande mbemo naso kwene kinga oginero origire tumurubire yiga mukonye kali korwa chinsiaga echigo igwete tirikingia se chimbori yasichombe na kerekemo taragenda sumutumo ko mwinye erango mwancho murigire ndemo no musae oganiti gosimika chinsiaga echiga na kiahokora abange bagotebanga intundu taikemere meyega intuna abantu chete school rusomete ndote itigosmega chinsiaga echiga umusaura tako obulemi oboiga bw'echinsiaga chimbaliri inki oroche uramukonye naende ng'akiora musigete chingakitiga omwancho omorari oito onare gochigogoteba ng'enseye muntu basomira abange sana no bisi terakonya muntu ekero orikire obisi togotenenga abantu batenengete mbali babegete chi project chiabo abantu batenengete mbali babegete ebiasara byabo bono nare gochikorareria abe ebichana biri muri isiko oganyete ng'a bono gwasomire oganeti white collar jobs tegokonya igogosororo obogorie roni ogajere ose nenyomba obomusibo bono okunya kubogorie roni gokomenyera chinsiaga echi igochire echiabwange kera abantu mbatugete chiombe mbategete chiombe chiabo chiragere bantu mbarochita chiria tugete ng'ombe lakini tabwati esasimigete chinsiaga bono ekero orosiaga rokwamera emetienyi ebere ose omotienyi oyo monenus oroche bono omotienyi oyo monenus obeka chinsiaga echi obeka emegondo yago nabo okonyora okoria omosara buna muntu onde bwensi orikire obisi na rosiaga ndokaganeti kendo gocha korokorera buna ebitumo okomere oburugere oirorere osamure obongorore orosiaga igo gocha kwaburugera rimo gwakora bwoyo mboyo okonya kobeka ndimo igora asiarere obwoyo otigerobe rotemu naende roburugeru naende robe omotienyi oyo monenus bono nje namanya korora omoncho moraria abana bari baresikaria maybe omwana otugira ng'ombe nabo igwete otuge ng'ombe anse project ari chinsiaga obwate nchiri chiemetienyi etato bono utaransa gotuge ng'ombe
bono tugorosi bekorosi agoro mutinyo yo monenus erinde go gutuga chombo nyore bonyansi mboro endagera neroro ebinto bibe buya wancho muligelia kiratoga ntugusanga no mulimeto marube kurutsinse mekiga kya bumachoge burabu account ya Kisii kiratugusanga namone urutsinse ya geti gachimbali ntuma isyango kiri maitinga nonge kinyingake inyenzo nkiri kwara maida inkali abantu banalize inzira kiko barambaka ubutuma umuntu mugas karobarete takwenda gusmega kinsa getiga turagenda sumuntu mukomunye abantu mbaro batugete cyombe kinsa getiga konya abantu batugete chimboli kinsa getiga konya nabo igo oboyo mbaro bokorwase ingoko neki izita advise umuntu tumeka oboyo boiga manyua yega yani yebintu biga bigo tumeka senka no ibwe chombe mechingoko orosiagaro rogosime kumugondo akarota getoro siagaro bebuya to nara kunya kobeka obwoyo bweduka orosiagaro roganeti ororetero obwoyo bw'eng'ombe orobekere ororetero obwoyo bw'echingoko orobekere oise kuri obuno orosiagaro rogiriende teiga obono esike y'eng'ombe mbekerete nande roko babuya rwasoka chimbande buya igo barimo ko ande duka kugora moyo tigana irananka ka orosiaga obwoyo bw'eng'ombe ne bw'echingoko igo obwoyo nabo gutumika obwoyo bona bunche gutumia ya muliminaro kubolya namuno usimikire kinsi ya getiga bakurende no bole mubwakeire ime yorugongo rwaguti asinyire na kyao korane namuno kinsi ya getiga mukonye icyo gose ni abantu oganire bole mubonene gusina bokurachakira bole muborogo akara chinsi yage chichi kire chingeni bantu batari gocha kwenda Australia gochikorige chinsi yaga buna bone kere kwanyore ngobwate PC yageke beka chinsi yage chunya kone lya bantu ebite bakona gusimeka bari batabwati ekere kwaone lya bantu nonyore ngankunya kubekore besa yago muko kere kwanyorire besa yeisanire naye naboko genda okombo andeiga obeke chinsi yage chichiao elinde bono mai wansa kurage lichombe ekiyagara bono rusiago rochero koiro mutienyo yo monenus insa chinde kwabekire akaraba gasinini karioire akaraba kana bokone lya bantu omonto oja kwa mubutorere ebite oende gusimeka okoebesa naye kwabeka muko bagocha babere batatu bagoika 10 kwanyore sogo komboa nayo ire chinsi yage transfer go cyoro uchibeke muri minaro kumbolya namuno usi bantu bangera bawusimeka chinsi yaga okonyora nganati egeti kire umuntu assuming no bwategeti okolema omayo usimeka chinsi yage tiga ose ogochimeka ibo chinsi yaga nchibwati manganande ne banegeti okoba inya kinyambi nke ya sayo koraga ni nabo gwake bikama gobeke orosiaga korogendrete kubwata omaye wansa kuburuka kurumagega nansa chinde karoro chenga gusengo nyoruole akore mokore o akebikamago obeke orosiaga ige kubwati kero muntu ngana kyo kwebanga asota akebikamago na sokonyora nge kinyambi nsa chinde nkere kenge okobeka ngechikobwa chinsi yagecho eri ligochererana mono okuburugira kwa chinsi yagechiga asemeti tatu ikirengo kinga na kiyo kwira kwa burugero wike chinsi yage kiga ekiabe chinsi yage kere gwatemo gotangani igo kubwa monta gotoka no bokombe koruma ga buno gotema okuburugera tori kuburugera nsiaga kabere buna kwa burugera limwe kere chi atemiru igo kuganya na inde mpaka kere chigo ja gotemu na inde naliyo go taigoro kuburugera chinsi yage echo igo gotemu go kuburugera gwansiaga nchinga bune bitumanga ocho irorere buna gwatema limo mwakoranire oganye na inde mpaka chibe kero kurigiria ane mono chinsi ya giti gachinde kire green kire majani ni kire chimbali chinsi ya giti ga nodo baisho mondasi ne gachonsi egere kera kwa chombe oburukanya wose okuma advice maybe utumeke choka kurengana ubumanyi buri bwa ubuna gwati simekiri chinsi ya giti korengana nchebuna na ligere iri chinsi yage chitobwate type chinyinge che chinsi yaga ingansa go kwana nta korerero lakini orosiago robuna morochero robaliri akarengo kenyere ngombe nkorangansa chinde rogwansere ngombe kera ko yabekiro mutwe yakorrekana ngano no monyo kwasi ara igoro
igo bono nare koranga inje tingoburukani chinsiaga echi chinde chinkoro chia kawaida chibwata oboga tigambe koro siagoro kiando chendo bwata amabere nande eng'ombe ruanchete anile sandata waisi ndengereri koburukani chinsiaga chinde nchiro chiachana chire chichigokore metinye bere chiama echi chia kisasa echi chimwamu na chinda abeke lakini iganare go discourage abantu baminto osabalimi basimegete chinsiaga echinkoro baye chinsiaga echi bakonya kobeka echi chinkoro chinyichi achire erinde bakonyeke ya balimi moye chinsiaga chiri chinde mubeki chinsiaga chira bakonya sogokinya ekerengo kia mabere y'icyombe kino ane mono obuno boseme akora somoremi Ruben marube kuri chinsemeti kandi itaragenda zo mutuma ko mwenye kone tukwirana marube na cyatumanya ne mono chinsiaga echiga kya moiro buya obunge korende makongwali ao naralia ya eteire no boseme bwa emborbi gochase abalimi ane mono betugo ya mabere toskari Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri y'email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'umuguse. Magega ya televisioni Ensoko wikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokonyuria ogokwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakebusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko gose luboko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kichagire Ensoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kuruwa soko limera asendiba y'abanyandwarero oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somye uregekoro kyomugusi wetero murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba samwerere naboigabange nabanyika eligo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbe Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Ensoko TV oboroso bumugusi ekoro yaito imeye Ensoko Ensoko ekoro yaito imeye Ensoko Ensoko ibyengia yakire ngumanga bunalero Ensoko ubugima n'urugendo rubwatamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko yagusi nagusanga nabaya eteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango terwa na ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ke miaka sta ngachaka ndifero po ngoira samago wani kamanya gutokanga na twali roba ona wachagete aya nime yo murobiryo bumwenori
kila lituku la Jumatano chinsa ibiri cha butuko imeya Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Mirna n'abari b'Ekishinguru erikwe manyabo na wataka kuri kitanya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Eye Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Yekimo mwancho muriana ni karibu sana sensemo yetu ya kabere yobolimi bwe chinsi ya geti chekerero chinsi ya gachimbariri kwa chinseme chiga cha bunge ya bumachoke bora bwe county ya Kisii tosanga senseme ntangani bure chinsi ya geti ga ngaichi arwete ubuye bwa mboro byoboiga obutotanya kwa gutogokora korende bolimi to marube ikaga na chikunya kabaga gutumyana namono akibonye ubwaye asometuwe na kyagusimeka ensi yageyiga wikira huna yikeire gamna cyamete igo mwancu murigire kininge kigima asokwene kinga cyombe cyae osicyombe cyao ayo mulemi anena mono otagete guchaka obulimi bwiga ngo konye kole nabo igo ensi yageyiga kinyako tuokonya. Karibu sana ando mulimi to marube ansema ito ya kabere no bwati ensi yageyiga unakuwa yetwe bono kwa rosiri chimbande rosiri buya bono kiragwa sokiri chimbande njiga ngakyuko simeka rango mwancha simeka omwancha ekyagrando chikero olikiritiga ige nere sai elibonda kuvutora eyo ne saisi otakeiro obutore nabo butore saisi nganaiga lakini nataka ngorokya omwancha umurigereria bunana kyota kere gosimeka orosyagoro ekiagara orosyagoro tokorogora chibesa chinyinge okoroikia orosimeke matagataga erinde tiboba orosyagoro bunana gotebia omwancha omoraria orosyagoro ekeruta getorokore buya igokobeka chinengo chikoba isatu bono ise korigereria eyenenenge entangani eyansete koruga egakorera gawo einare nenge entangani kera kwa barire nenge yentangani no ichenenge ende ya kabere nero moroche se anserete ekaruko runse bakegaikere ya ikere gaiga toko genda bone nengo yo moiso neye echakerete koruga egaika bono rosiagoro eyo gochegorane west ekerere west igokorete betiago orusie west ye kera kwa rusie west bono twatiga irikinengo chire isato kioro siagoro bono ekenakie gepimo kioro siaga omwancho omorigereria otakeiro simeke erinde robe osimekere eng'ombe yago mwarranko rusi ebinte ebi bitakeri ko rusi gurakini nataka ko bahoro kia senenge ruete koru mbake gaika ororo agaro ko rusi ebinte ebi byesko ngonyorore nsa chinda kambanda kakare go chikosoka kakorire kabunekire buna bono igaka kabunekire igo bono gotiga karusi agaka kabwato ebinte ebi ara kini chinengo chibe isato obutore chipisi chingana iga nakinarenge go chikobatebye rusi agoro to baise ko butora nebetiere ntu rotoke ngandori se ndori erebe rosiagoro tware betiere nyoge orwake rimorioka orwake naga ekara kwa rwakire gendo ligyo bokombe bwago andese gwa prepare mugondo okunye ngoro yagere round buya endo okunye yende nabatenga korwe ngoreye gochie yende goikebe 60 cm mpaka 70 kulingana naye bunora lakini yabe koru 60 mpaka 70 cm umanye kubwate ngore yakere kwalemire gwakorire otanga niyo buo yonse ore tamaraba bweduka osobo hapana obuyo kubeka neske ya ng'ombe eimepi yarabeire yomire yagundire umanya ko irani eskeli onyebeke ensense ore tamaraba obeka amaraba amaraba ali mpaka ambe goichorege kama gokeri kwa roseti akara maraba ya ikire ambire goichorege kama gokeri kwa roseti let's say abe 3 quarters
yengoro betoro cia goro rwago tobaise koro betaiga bwatoro cia goro rwago orobeta close rogende rotigare enenge ya igoro etigara afwe etigara afwe echichinde ibere nenus chisoinse nande rora close nando ala toronde na ruraru obete koro side ye na ruraru roende 2.5 ye kama gekemo nitware chinsi ya gaibere tibutoire chinengo isato na ndo to veka rurale orobekero tenene obekero tenene rosoke rokeiga rotigale asininiga ekara gwakori na ndo endege kama gokende ndo endege kama gokende mpaka chinsi yage chokore moino alafu oganye oro siagoro bono nko barore rosoki chimbande kere rwasokiri chimbande rwansa gosoki obo planchi bwaye nocho icho ansa kuburugeransa chinde konyorenga gwatebire nga bono teto umura marabaitore obombe bune popi abantu banda gotengo eroro siaga maraba ro siaga ndwanya ko erwa maraba oro siaga korurera maraba nalie kerero gosoki chimbande rwanyore space ya rogo sokeri chimbande akero goja gonya kobomba go chigoro igoko nyanga rusiagoro ndo gotware chance yoko soki chimbande chile chingia so rende ngali itoke oro siaga aronga litoke ekere kwa rosimekire turiko enda kwa rutumbera maraba okorurera maraba igaround kwanyona ne sekere mbura ya ture esama cha goterema dia sokire chimbande chiga dia itire chingaki tutebono yeikire ekerengo gite oganiri kubeka ubuyo bubonde bwe chombe neki bori banta bange ngobeka bale esikimuna bayirusi ali bweli baleta babeka chinsi yake advice kumuntu tumeke scale mbesa chinsi yake asero siaga ndobwati shidende yons mono abantu bande mbaroko nyora eso bweli bwa na bakunyete ngoro iskeko endo chigwitera macha sororo bone scale yaba etente igo scale yoko enda kwaburukan no mute gwata uri neke buyigo senendo kwareta kwa umurero rusiagaruri rusiagando kabwati goja gotangi scale kwabegete etari fresh usenge scale kwabegete yagundire esike ekero kobekero rusiaga eshida ne litoko enda twarete scale ngima twa umurero rusiaga kurugoro oro siaga rete esike beka endoime beka mache burukani gebe bunero ngori omurero rusiaga runywere gochinsi ekara bona rwanywereire nakyo konyora ngoro siaga roko botaro eretia maraba rure ya maraba ndubwata kangora aligati esoro siaga rore okoumere skeria korek etereme amacha gocha terema no siaga numanyete ndo tageta amacha amange bona amacha ale kara teremire anya kunywera oro siaga egasi yabengia rwa mambwango byakegima chinsiage chiga chia kore miti nyetato okogeso gutanga ndubuna gwasimeka igo yakore miti nyetato kwaki kwagesa gusu kwa na chinsiage chiga kwa burugire na chinsiage chiga kwatigire cyamire abange bakorera igoro chinsiage chinde cya butambe unangwe katirense magete msiru kwa machiko chigoro chinsiage chiga no wasimekere korwa kwaki simegete anamono ngakichikwa machingani na ndengwe katire cya tiga ko kina gusigoro ase barimo gosoma ebitabu gose mwarimu arigereri chinsiage echi gosase barimo rigeretire ero rusiago rwabera baga orogeni asemore ntagete mogende murigereri chinsiage echi ngana kichigo kina chiaba nkorra muri chinsiage echi to chia kawaida rogo kina rwabo rutambe sana rusiaga tiro iyo robwete chinsiage echi ese chigo kina cheik korona rusiaga rogo kina mono sana wetani chinsiaga chons akara rwakinire agokogenda igoro rokogenda igoro na indo se kurigeri rusiagoro igoro rusiaga rogotwara macha mange kembure gotwa rusiagoro rokogacha macha mange wane akero korotwa rusiagoro rubwata macha mange mono na kibono to advice ri omoremi rusiagoro ko barogotwara macha mange to gotukengima oye ng'ombe erie ekere kurio rusiagoro kengima okonyora nga mepia macha abunara mange amacha ali akawaida ko bekere ng'ombe teri konywe kiegaro already yali rusiagaro bwata macha mange una toinyete korora no musigo bwa ng'ombe to ko ng'ombe kiegara ng'ombe guchiyanga kunywa mache ng'ombe yake ya mabere bono rusiagoro bwito koba embure kere ya ture roko gacha mache nigoro kogenda igoro ndori gochirwa twaro borweire mboro konyoro rusiaga kare gwature mono chinsiage gochirwa started cyanga gukina complete no ganyemeti nyetano ndori gukina paka na ndoteme simanye guchigwansa buya bono roko baro gotwara macha mange ndori gochirwa nyoro borweire obwo ogochibwagera chinsiaga ntigo kina yarekera lakini orobona baro gukina rwikere kiwango kie chinsiaga chitakeire gokora goikera nza chinde bono
omorario ito na omorigererio ito na bori nga chinsiaga echiko chibwata amacha amange nga kichira advice ko eng'ombe orosiaga orekere kwachire genda nonye mugunda ari so gotema riri gwatema chinsiaga gwatema gwatiganse ekyogocha kuimambia chiasusana riri oja kuye chimambi nande teme chindo tige chikonya gosusana gogo chikigaria nayo kenya kenyere ng'ombe ya orosiaga iga nebeti onye tubwatie chafu card erie kona chorosiaga rwaboroke na rie ng'ombe ekori to avoid a wastage ye chinsiaga kiara chinsiaga chiabeire botuboke mari mutayo niki chibwate protein erigo no orosiaga oro ne otike kiagara konyora nga rwabeire west igona ye gwasari orosiaga robeke rokamukake kare rwakamukire ng'ombe erie kare yarire ebe etwara amabere ande nywa macha amange abakora amasomo ayo gwachita alie amaigere y'oboremi bosongo agweteti sana nang'eteti ning'anchete gokora benchmarking ase abaremi babegete ebinto ngonya komanyande kiagera ense yabono iga yaganyire anto tokwirika rero okoriku mambi nande mambi ende kwabutirwa ngio okoganyera orikwe tikokwirika ayo omonyene ore posi yao nayo wanche kerogo tuchinsiaga nayo wancha mabere gosenkoni ore gosenkorio no muremi bakomaite ng'osimia ekinto ngokwana ase eng'encho okobekera bakomoremi igu na egento ekiiga nimbwente kogekora because chinsiaga echi gekero gochirigerera naende kero koigera nigo chibwate obuya bore obonge kobwa obobe bwaye chinsiaga echi chibwate obuya obonge kobwa obobe ekiagera nabate ng'obuya obotang'ani achibwate amabere obuya bwa kabere achigokina atambe obuya bwa gatato igokonyora nga chinsiaga echi ikere chikwamera omotienyi oyomo nenusu obuya bonde bwa kane okonyanga chinsiaga echi riri chinde chiri korwara chiarekera echinchi anyakorekera ekiagera egere embura egotu achikoga cha amaji bono nsa chinde riri oganyete nga chirekere chire chinchiri gokora nchiri korekera egento kende benefit ya gatano chinsiaga echi cheito chikorokwa nga chinsiaga chimbariri chinsiaga echi igokonyora nga insa chinde ekere okaganeti nga omorakera nore kira chiorore dinchibwata amacha aye chigokinera igo chigokora buya engaki yombura nengaki yomorakera ngire nenda mikero nyege gokora buya bono nakiora otakeronte binga seki gekogera ndas meke chinsiaga echiga whatever origin ya Australia yes mwancho murigereria ayo natugene tubusanga no muri meto marube kurushinse metiga no muri wechinsiaga echiga chimbaliri ekyo anemo natwereire igoro ebuya bwayo bonge kobwo bobe bwaye obo okonekinga omulemi osimege chinsiaga echiga no osura obwate kerengeri nabo igo ekiaga sigyo osimega chinsiaga echiga nabo komotarira no ali chinse metiga cyo machoge borabu nacho twe namba yae nacho kutumanya nemo no kiasa ya kurukwa nande achikonya kabaga ko enekinga na hayo nyogote osimega chinsiaga echiga ngoikole sense meiga egero nyako bago gusimeka chinsiaga echiga marube wasimekire ebite ikinsaje na gwateba waikiri ekerengo getiga ya kinire ya sokire chimbande inki keli gego kolibuya ubatikana no gusimeka kokwae nande kolibwango asokoba omwancho moraria na tiganko eresere asiri swali kwa boririgia nga ekero gotongegete nekero gotonge mbande ngire kikerige gokori bwango gusengere keri chinsiaga chikoba bwango ndagete origererie distance ye chinsiaga chasetirwete chigaika Kenya na Australia onyende toro siagoro bwatendo beke bite biri na letete bibere bibe bikine ndusi chimbande na kurusi ebinto chimbande nonye ni komisio kakera kero kurusio imbande yorosiaga igokore manubo kombe gwaka gaticha ona gantaka kama nabokonyora kwa rusi riororo chimbande usikira abe ikoni. That is why bono togo te ango ko bantora tuara chinsiaga echi chibe chinyinge na kitogo tumekeregete twasimekegete twatiga chimbande ekera buna bono totebe buna nago tebinye na begete chimbande ibere ciasokire ciakinire manya gwansa korusinga neje na nkabeke bite bibere byabeire koko rusimbande to gusimeka nene igo gotigare robe orosiaga urekere rwakinire koko rusio rosiaga rome ebite goseni 10 ne kende boigo okonyanga gwasimekira asa nyinge kubwe kare kware korusia chimbande bono na kingo purifier anga chinsiaga echi oko bantora chitwara chinyinge
omoremi oito goika aiche bono iga anyore egete kiaregite mbibe binge ise kuri bono bunera ini ye ntangani ya kuruga iga kogenda oise gotakanga ne chimbando korusi igora arusi chimbande chinke kurwa bakarurari lakini oise gotebanga ne bitoko ganya bibe ebite bigo chie binge na kito purifier tenga bono ise chinga kije totaranyore binte bibe binge tigatora beka beke ebite akare chigo chakoba chinyingo bwate mugondo monene chi plantation ndirego ikachinsi agachi yagotire gotogorore One ngakieriyo gotogora chinsi yagechi arobono no bwatote ngari kango togorera nse tigandusi chimbande ko abantu bagosimeka teko basara buna litoga teko basara lakini bono igoko bachinsi yagechi ise korigereria gusiya itabantu nabake bachibwate ntoko wansa gosimeka chimbande igoto gosimeka ebite wetera baremi egati yao aye basimeka chinsi yagechi gana inde batwere umanyobo iga mundao tebanga kirasimeka chimbande chiga echikoba mabwango chinsiaga ni chinsiage chiga nigo chigo konya anene mona asirira bali kwanyuka aye kwa experience ri anene mona chinsiage chiga kerogo smeke mbande na kerogo smeke gete embande kwa mabwango ingansere nga ekerogo smeke gete ngote kikere time kere gete kenke bwati umurande nonye noyomo egete ke bono macha gokebekanse litanga nikesokia marande kere mirande ya bwatirense kemanya gosoki chimbande chimanya korokoro siaga it will take time lakini bono kando nororonde gwate batoko rusinga chimbande igogwaka kwanyura neriraba kwabeka bono kogewe ikanse yakonyoranga emirande eria yabwata kengima orosiaga rwanza gokina erizo nitutari gokorera igono buna nagote ebya ne tutabwati chinyinge torabekechi erinde tonyore mbusule ko be nyinge ndogoja gwanza gosimeka echichinde chikoro nga chimbande wow egento kende ngere kwa bori nga insachinde nobeke chinsi yagechi aserira bali kwanyoka aguna bo ogokora igo orosi agoro rwaito rokoro kwa ngorosi agoro bariri kurwense ya Australia na bogoro kore landscaping na bokonyora nga buogo no bwata asegete ira bali konya kwanyoka ligo chanendete konya gusanto banda ago tenga tigango stone pitching erinda lira belindi anyoka orosi agoro na orosi agaro bwate merie menene roko ire merie atambe nonyene kerogo ja koroia na bogo ja koigunga yorosi agoro nko irarore merie atambe bona kerero ko ire merie atambe kwanyorire ngabuogo gagu no bwata asegete lira bali konya kwanyoka ko kwa bekiro orosi agoro igoro ko ire merie atambe rwa bwata liro baliri rwa kirikiri bona to konyorera baliri rigokora rikwanyuka igabanta abange na kyo konyorera nga chipara ko gendo ise korigere libune igakwane igombe getoro siagore kande para lira belindi nyakwanyuka na ndi nyakokora kende igonko kora rore buyamono asegento ke ko landscaping asoko bwata lira ngiro ko bwata lira emerande ye yaye ni ko bwata semon yes yeah ya sana mwacho muri no mulemi itoga igako twerigro yo byo chinsi agetiga mulemi marube wasimugire chinsi agetiga te ko remeti nyitato kwa gesire wosu kwa tina chire kwa burugeire ani kerango kinga ni keriki okobe kuboyo ose kerango kinga ni nakyo koira ke wango ye chinka chire koira ona kobe kuboyo bwi omuraria omwanchu asenare natakankora ke pisake orosi agoro ndori koira imeti nyita torumanya gotemwa orosi agoro rokoira mutinyi oyomo nenus ekiagara rokoira 45 days korubuna rwatemwa mpaka nando uche gotema ekara rokoira matukanga manga ke nagoteiro koira mutinyi ebere nenus mpaka metinyi tato ekara gwasimekire geteke ngima oganye mpaka robe lakini ekara rwabere gwatemire litangani eri akabere bono rokoira 45 days akabali 7 muwake sabu eino mutinyi oyomo nenus anago tenga kare gwatemira orosi agoro gwakorire mpaka omwiso igoko burugera ekara kwa burugeire to baise kwaera chinsi agamaraba iga erinde chimbande chinyore serogora chigosokeri na inde boy bekere gwakorire ko burugera orosi agorwo rubekere obuoyo torigoja kwanya kubeka mpaka lirichi amire oseri lirichi asokire na lyo kubeka obuoyo sometimes chiyeske na bokonyora ngo tiokerere chiombe orosi ekere rigwatemire kengima rutarasoka
ko buoyo kogenda no buoyo bona gotebinga buoyo bogotakeire bwabeku maybe eng'ombe yawe nyekera ari kunye ngoro igese ske gosoa amachanya gosoro eskeri yagunda kere yagundire instrumenta amache burukani no moteiga kwaira kwa umorero rosiaga esikeri ebwatama amache gosenya to konyara esikeri ebe kwasegete yaoma yagunda kwamanya gocha kwabekera obuoyo igo chinsi yage chinjiri kobekera obuoyo ryoga igo kobeka chinga lirikwana chire kwaburugeire nario kobekera obuoyo kogenda ndo korusia maraba to bekera maraba ya tari kobekera nya maraba akara kwaburugeire rosiaga rurira maraba buya ndotware mbese roko yanira nari chimbande chigosoka buya chimbande chigosoka buya bono umorere sike umorere obuoyo bwe chingoko umorere esike ibuya chinsi yaga chimanya koba isa chinde no choboringa ekara kwaburugeire rosiagoro space nere go chiyatigararia okonyora nga space nero kende kerabe ororo kero muremi omuya leta no ene risosa beka ise kurigereri buna bono iga nimbege ta masosa ama gana boko menta gende amasosa aye kare kwa bekira kunya gutara maiga gogotema aboja konyo muongo obeire chinyeni yechibuna chiabeire botuboke naboko nyonga liairu kwairire bosongo una seitaiga chinyeni no chikoru chienda na Nairobi konyorore gosebona nya masosa ara mange kwaire chigunibere kwairire gochiagu yaenda bosongo kera ria chire bosongo na ria korire ria retire chibesa na kera ria sosa ria kunya kuranda maise chinsi yagai nkonyora no enkemeri kende giatagete kwama ebinyambi ebinyansi ebibinde omenta teri konyara kwame kiagara ri sosa ria rire mau igo bona ina arondo chenga nara mangana akogenda ni chinsi yage lemano sana abali ni abange ritosi okoro mu rubirege ebakobora indagera mbigo bakimeka kibete kinyenge kuri ndi chinsi yage kiga wetera obumanyi nigo ebintu biri bakoriya chindagire cyo kugora nandi batumeka kibete kinyenge chinsi yage kiga gorustire esengo konyekire ayebu no mulemi onando chinsi yage kiga nicyo gosigeta abalemi basimeke chinsi yage kiga gose bagendere kugura chindagire kiga achimanyire na foda urasi kiduka egere banyako bagusimeka kibete abaremi abango okonyoranga nabo monta abwaterango yo gotuga chombe kwanyora omonto otugire chombe gose ni isano lakini kwanyora nigakona kugora chinsi yaga tabwatie sasi megetoro siagoro nare gochigosemia abaremi baminto bari mwatugire chombe mutagete mokoro botugi itanga ni nyuma pio taragore ng'ombe roroge endo kombo akagonda asege teno ene miaka ebere obeke chinsi yaga kyo kobeka beka chinsi yaga ichambariri cyo Australia ekiageranza chinde chinsi yaga echi njigo konye ekiagara chikwamera omutinyo yo monenusu gando ne chinsi yaga chiri chinde okonyo chiko ire miaka emetinye 3 bono namanya konyonga chinsi yaga chiko chiko ire omutinyo yo monenusu oise kobanga nkwanyora omugondo igogo tu chinsi yago bekesto na bokonyoranga nye kobwate megondo ebere na bokonyoranga siakominyokirgo gose no mutinyo o monenusu gose mijani amatukange 20 na chiri chinde chikominyokia amatuko 20 umutinyo yoerere ibyo gochikwara na chiri chinde chintanga ndiyakorire chiamire igo bono nobe gokora utetia se bigondo byao bitato iri gwakorira akagwasoira akagwakorira kwamanya konyoranga nande kari gwansirete kabere kiagara ekoira 45 days bono ine konya bari mibaito rikario konya kogora chihei kwenda kwagora chinsi agakurwe megondo y'abantu kwareta kwa chiombe nande kare kwa ire chiombe kwanya ngana nsa chinde no ena mabera ari kwanyora no chibesa chionse chigokora chigocha igo nare go chiwa device omoremi uri isikaria abugate chinsi yagasimeke ekara asimekire nari aranyora matunda aramaya abantu abange babere bakoreranga na babugate ng'ombe lakini chibesa gotumia kugura endagera igo chire chinyinge kobwa amabera ari agocha to konyora amabere aisane onye tubugati orosia ruago na ndoro rokwa mabwango okwama kwa bwango nkogere amabera agokonye kwanyonga no ne besokoni nero yatigaire ugorera abana egetabu yakima mancho murigide asimya ketanere mutu gosimya ketatuiga una muremi Ruben Marube ngayiro cyane munaso gusimaka chinsi yagetiga nindo chenga no bwate ke ya muboneiga nuga ni komenta gose toko ni komenta yageti bono nche na twarire rangembe yo kubeka chinsi yageti
gonya koborinde na unde bwata kagondo angese itaige sago atageta kondisi ntwara kagonda kambe kabeke chinsiaga erinde na inche ntuge chombe chisaine nkonia mabere isiko ya Kenya na Kenya maiga bono iga ingero chenga emiaka ebere gochibosio gose tato inyore kimbwate na inchaka gari kane ngotarera mbwate pick up yane kere gitage gosombe ndagera ichiombe gochanka ngatware famu yane nene emanyeka ine Kisii na isiko ya Kisii ekiegara esta elinta etegue toma nelinta etengetome na nanyorire esiringa gotwara chinsi yagechi no tuga chiomba 10 goikachigo tekiegara mbwango chikwamba yes yakeima tumurigereria na wikiraga gutitelia mange na kurende marube ngana yayo mwenererie iga na inde manyango mwanchu murigereria andake otetu gukurigiegero mwe ebitebi ganyani 10 erara chake ebitebi na inche nare gochigotebia omwancho omurigereria nga koraganie geteke na boko ndigia ekere to tebani na yanga na kiora nyore ebitebi elinde nayo anse to baisa gote angote to anse ne bite kengima ebitebi akesimi to igwanane onyore gose ne bite 10 oendo beke kere kwa bekire tikine omanye go transfer go chie megondo ya gotagete ekere bono kwa nyorire geteke no chobori nga ingocha gokonyora anabata inga seitere gusi iga sakoro kunga nyabongo igere bo chiborabu ere constituency yabo machoge borabu ime ya Kisii county koko enda korukisi Kirigori Sirut ngo ikore stage ye korukumagena obori Rubeni uyo gose ali maarufu chinkanga farm na bokonyora egetege kerakyo na botoko gamba ngoraigo toigwane nga ile nganda gokorera egete ningokorera siringi ya 50 egetege gose siringi ya 40 tekobe diriembe erinde nayo bekegete okonye kemire abantu banjire binte byororo biri byape iraisi aravu byanya kobachanda bekoro siaga rwamana rogocha gogokonya so rene nare kobatebinge kerura atake konyora enamba yane yesi inya se bari mwarigereretia gobie yane monyeroche ere 07 23 388 319 07 23 388 319 ina ere namba yesim ekero gotaka konyora na boko ngakere sim togambe oboringa notagete bite kare gwatebire toigwana erindo manya goicha kuyebite egento kende narenge gochiko batebyo mwancho morigereria abaibori mbare skari baganyete bakonya korigie gasinga ngane gasi batagete tebi abana baino nga basoe mugondo basimeke ebintu ebibi akire erinde bakonyeke gasi bono igateriande na bali bande muri skali mo kumanya gotena 1 tam 2 tam kara abeke ebintu bya wakora no nyagote 1 tam 2 tam gokoira na gochinga kwa manyanga no bwate chingoko chiao no begete chinsi agachiao samuya no full tam so ekina kinda abatebi bichane binge tuira yangu 1 tam 2 tam tuebire amangana yanko erare siasa anko erere lakini obogima bora bungo kora bole kogendera bole igotika bogenderere tole oboremini yeah thank you so much demono sana macho murigereria demono sana sogochora utaramu na inta sumurubiri cyo bobeni no botugi ekera twasangire igoro yobole mebwe chinsi agachekerere chimanyekana na Australian red napier grass eyo anena mono ebwate obuyavule igoro nabo igo ekwama ase gakedegeke elio okay yaligo liriae omulemi obwate obumanyane mono bokwenekinga ngosimekole gosengokorore obolemi bwao nobo tugibwao ankali asole ande wikekero kere turomana na sembe tokone iri borigere botabwate bitoti binde byonsi botambe me Yensoko TV oboroso bwomugusi yanda kuigokya wisemya nabo ikoimanya asemerorete ko bwatya ime Yensoko TV nseni konkorko petuel machine tobe no molimi Ruben Marube kwa niaba ya bonsi bwatya nagwe nekinga umurubire wikera sembe kwena ningambia mono wikana ndekereke